Tujuan niki. Nah, niki akan sampai ke mana-mana niki, termasuk dengan guru ketua umum. Niki ten wénten persoalan antara pribadi titiang, saba panditané sareng pribadi-pribadi pengurus, kan. Tiang hanya evaluasi secara makro. Kita lihat. Apa nika? Tinggal ampun yang telepon. Ten misalnya, nggih. Pengenten. Dan rainané mangkin, alih pidan kita pacang masadu ajeng ring Ida. Nggih, ten masalah. Coba beliau cawis tiang wénten ring Badung utawi ring Karangasem, waktu titiang mapitaken, "Guru, bénjang, rainané bénjang, Guru wénten ring dija, titiang pacang mrika." Coba, Pak, cawisa nika tiang wénten ring Badung, tiang ke Badung srét gitu. Lewat bypass 1 jam sampai. Mrika nanya masadu ajeng, dados sapuniki nya gitu loh. Nak sing dadi sulinggih anu, ya kan, ten dadi, ten dadi. Tapi ritatkala sampun yuda, kembali ke Mahabharata. Dados begawané dadi panglima, Begawan Bisma, Begawan Drona. Apa, Begawan Drona. Angkat senjata, beliau. Rama Parasu. Ya, Rama Bergaul. Kalau situasi yang memerlukan, itu tidak salah kalau seorang Brahmana menjadi ksatria. Ksatria. Lebih-lebih kita adalah satria, ya, ngambekang wiku. Brahmana ksatria. Wénten puja satria, pandita satria wénten. Tiang sing nyak muka dini nak lén. Off the record. Ini sareng semetoné lakaran. Nganggén sapuniki, napi puja satriané? To. Satriané punapi pujané? Yén sampun pujangga, kawesnawané sampun napi? Wesnawané. Yén ngagem Buddha sampun napi kebrahmanan? Brahmana. Titiang madaging dukuh, bukan titiang abhiséka Bali Mula nénten. Berasal dari kata daka. Makanya wénten sadaka. Sadaka. Sangagem sadaka wenang nglaraken, anguncaraken Wéda Triwikrama. Siwa, Buddha kelawan Wesnawa. Mawinan pujan tiangé nganggén Siwa, tiang ngagem Siwa, tapi di tengah-tengah madaging ritatkala pecaruan titiang nganggén Kabuddhan. Ritatkala tiang ngelukat, nganggon Wesnawa. Udah jeg gampang-gampang masih dukuh jeg pacul sanggadéné. Ampunang. Nggih. Nika. Kemudian secara histori tiang memang I Gusti Gedé Bandem maputra I Gusti Gedé Bandem Dangin, Gusti Gedé Bandem Dangin maputra I Dukuh, Gusti, I Dukuh Treni, Dukuh Treni maputra Gusti Gedé Pujangga, Gusti Pujangga maputra I Gusti Jero Ketut Bandem sané wénten mriki. Tiang semeton sareng papat ring anu, ring dukuh niku. Satu Sibang, driki siki, ring dukuh siki, Yuda. Lebar mayuda ring Padang Tunggal, Anglurah Sidemen Tujuh lawan Anglurah Sepetan. Ten kénten, Guru. Raga tunggalan hari-hari niki. Niki ya, Guru, ngénten. Nika tidak jadi masalah. Jadi mangda wikané niki. Jadi, jangan di jeroan anu ni kok nganggén daka. Sadaka, jangan dikatakan bahasa Bali niku. Sanskrit, daka. Ngagem bajra daka. Nah, bajra daka. Ya kan? Siwa, nah, iki. Buddha, nah. Wesnawa, nah. Dia cek adéné aluk san madiksa kan. Liu san pajai. Wah, muni bukuné. Yén pacang semeton kan memperdalam Siwaism. Niki, ampun tiang siapkan, niki tiang siapkan dua lemari untuk perpustakaan umum. Semeton silakan baca. Ampunang mapuja ngrepek. Nganggon catatan, laminating. Waduh, rék. Ada ngadengan dumun. Jeg puja jeg bek catetané. Nah, nah, kija konsentrasiné pun maca né. Niki, ampurayang. Kita di pada gotra adalah mencari sulinggih, bukan mencari kuantitas, tetapi mencari kualitas diri. Dija ada kan siap. Kualitas. Kalau kita sudah dianggap mempunyai kemampuan, ampura. Kita adalah cukup banyak yang memakai. Tetapi kalau umat kita sendiri, warga kita sendiri menyepelekan sulinggihnya, kualat dia. Orang lain memakai. Tiang di ring Tegal, tiang ring Pande muput, tiang ring Pasek muput, ring Gajah Para tiang muput. Malah